жұмсайтын саламыз жол құрылысы және гражданский промышленный құрылыстар. Енді қазір бізге жалпы бүгінгі таңда бізге 10 адам керек, қазір 92 адам тізімге тіркеліп, резюмелерін тастап кетті. Енді осының ішінен құда қаласа аламыз керекті адамдарды. Жалпы бізде сезонды жұмысқа жалпы көбірек керек болуы мүмкін. Жазға қарай 20-30 адамға дейін алып қалуымыз мүмкін.